Bismillahirrahmanirrahim. أنشدنا الشيخ الإمام الأجل قوام الدين حماد بن إبراهيم ابن إسماعيل الصفاري، إملاء للقاضي الخليل بن أحمد السجراسي. Geumunasyid akan kamoe oleh Syekh Imam nyang rayeuk Qiwamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Sifari. Imla'an, akan saboh syair bagi Qadhi Khalil bin Muhammad As-Sajrazi. Putra syair geuh nyan, khadam lé gata akan ileumèe, akan sibagai khadam ureuëng nyang cok faedah. Jadi, geutanyoe nyang gohlom merasakan kelazatan ileumèe, tapi geuyue khadam, geuyue mudawamah dan tameusunggoh-sunggoh pada peuhasil ileumèe, beulagèe ureuëng nyang ka geucok faedah dan ka geurasakan kelazatan ileumèe. Jadi, sabab meunyoe nyang meurasakan biet-biet, nyoe ureuëng nyang ka geutunyom lazat ileumèe, geutanyoe gohlom, tapi tapeugét droe teuh lagèe ureuëng nyan. Miseue ureuëng nyang ka geutunyom lazat ileumèe, nyan geuadôh ngon ileumèe sabe-sabe. Geuduek geupike keu ileumèe, hana geupike keu peue laén lé, sabab ileumèe nyoe lazat mangat that-that. Geutanyoe gohlom trok keunan, tapi tapeugét droe teuh lagèe nyan, hana tawéh-wéh inan bak kitab, taduek taseumike keu kitab sabe-sabe. Nyan meunan. Jadi nyan makna khadam lé gata akan ileumèe. Sabab teugeubôh makna dalam makna khadam hinoe, dawim wa jahid fi tahsilihi. Beuteutap dan beusunggoh-sunggoh pada menghasilnya ileumèe, lagèe geumujahadah ureuëng nyang ka geucok faedah daripada ileumèe, lagi nyang merasakan lazatnya ileumèe. Jadi, ureuëng nyang ka geurasakan lazat ileumèe, kiban laloe geuh ngon ileumèe, hana geurumpok pike peue laén. Lé geutanyoe nyang gohlom, ci peugét droe lagèe ureuëng nyan. Jadi, tanyoe ata tapeugét-peugét. Sabab jih watèe ka tapeubiasa nyan, eunteuk barô teuhah pintoe ileumèe, barô jeuet teuh, barô tarasakan lazat, nyan barô laloe biet-biet, kon lé laloe tapeugét-peugét. Wa adim, dan peukeukai lé gata akan beulajarnya ileumèe, bi fi'lin hamidin, dengan buet nyang terpuji, yaitu hafai dan meuulang. Nyang maksud inan, maksud buet nyang terpuji inan tahafai dan taulang-ulang. Nyan beumudawamah, beusabe-sabe teuh lagèe nyan, tiep watèe hafai, ulang, hafai, ulang, nyan buet atra nyang kana bèk lé gadôh. Wa idza ma hafidta syai'an a'idhu, dan apabila telah engkau hafal akan sesuatu, nyan ma tapeugét ziyadah mantong. Dan apabila telah engkau hafal akan sesuatu, niscaya ulang-ulang olehmu akannya sesuatu. Ata nyang ka jeuet tahafai, teutap taulang lom, summa akidhu ghayatat ta'kid, kemudian peukong lé gata akannya akan sihabéh-habéh ta'kid. Jadi, nyang ka jeuet tahafai nyan barô seukeudar jeuet, ulang lom. Ulang lom sehingga hafalan nyan kong, Dalam arti han gadôh lé. Jadi, meunyoe seukeudar jeuet mantong, lheueh nyan hana taulang lé, hana tapeureumeun lé, nyan hana treb itheun ka gadôh. Ya, jadi lheueh jeuet tahafai, taulang-ulang, dan hafalan nyan tapeukong sehingga hana mudah gadôh. Summa alliqhu, kemudian baru tuléh lé gata akannya hafalan, kai ta'uda ilaihi, supaya kamu kembali kepadanya, tateukeudi tuwoe. Nyan dudoe nyan, watée ka gét, ka beutôi-beutôi jeuet tahafai dan ka kong, nyan tuléh. Ya, jadi tamah lom madam deh kan nyan ka gét jeuet, hana payah tuléh lé, han jeuet, hana teuntée teuk. Soe teupeue adak ka gét jeuet, kadang-kadang tuwoe lom, maka jih lheueh ka gét jeuet barô tatuléh. Jadi teukeudi hana teuingat teuh ban tabuka tulésan man ta-eu, oh nyoe hai. Ya, jadi bagaih teuingat kareuna atra ka gét jeuet awai. Wa ila darsihi, dan supaya gata kembali kepada belajarnya, jeuet taulang belajar kembali meunyoe ka tuwoe, alat ta'bidi, atas seulama-lama. Wa idza aminta minhu fawatan, maka apabila telah engkau aman daripadanya akan luput. Nyoe meunyoe takira nyan ka aman. Makna ka aman, insya Allah han tuwoe lé. Nyan meunyoe ka beureh, fantadib ba'dahu, maka segera olehmu sesudahnya, li syai'in jadidin, bagi sesuatu yang baru. Nyan baru tacok ata laén lom. Ya, nyan ka beureh, ka jeuet tahafai, ka lancar, ka kong, insya Allah han tuwoe lé. Nyan baru, inoe peue lom, lheueh nyan peue teuma lom nyan nyang harôh tahafai. Ma'a tikrari ma taqaddama minhu, beserta ulang-ulang barang yang telah terdahulu daripadanya. Ata nyang likot bunoe taulang cit lom. Bèk deuh watée ka tahafai laén, ata jih ka tapeugadôh lheueh. Nya, meunan. Keujeuet lagée geutanyoe hafai bit umpama jih. Phon tahafai bit saboh. Beugét jeuet ilée, bèk le-le that, saboh bit ka lancar. Watée lheueh ka lancar, barô tahafai bit nyang keudua. Tapi lam ruweueng tahafai bit nyang keudua nyan, taulang ata likot ilée sigoe treuk. Nyan takheun lom bit keudua, lam ruweueng takheun lom ata likot ilée sigoe treuk. Ka jeuet dua boh bit, tahafai bit nyang keulhèe. Meunan cit lam ruweueng hafai nyoe, ulang ata likot dari phon, keudua, keulhèe. Ndeuk peulancar ata keulhèe lom. Ha, watée ka gét jeuet, tamah bit nyang keupeuet. Lam ruweueng, ulang lom ata likot. Ya, jadi ata likot nyan bèk atra ka jeuet hana tahafai lé gadôh. Ya, meunan. Jadi, ma'a tikrari beserta ulang-ulang barang yang terdahulu ianya barang daripadanya sesuatu yang baru bunoe. Dan anggap penting bagi kedudukan ini yang tambahan. Jadi, nyang mana anggap penting, nyang tafokus ata barô nyoe, tameuhafai fokus ata barô. Ata likot, taulang sigoe-goe. Ha, nanti watée nyan ka lancar, lagée nyan lom, tamah saboh bit teuk. Nyang tafokus keu atra barô, tapi ata likot teutap beutaulang. Zakiran nas bil ulum, zakirin nas bil ulumi litahya. Meunyoe taboh makna zakir, peuingat, tapi sang makna jih peurunoe aju. Ha, meunyoe dalam zakirin nas bil ulum bita'limihim iyah. Jadi cara tapeuingat ileumèe keu manusia deungon tapeurunoe. Jeuet lah makna dasar. Peuingat lé gata akan manusia deungon segala ileumèe-ileumèe litahya, supaya udeb gata. Jadi atra nyang ka jeuet geutanyoe peurunoe gob. Geutanyoe ka jeuet na saboh surah. Gét that mantap surah nyan. Nyan peurunoe ureueng, soe tem deungoe. Ya ureueng ka ubat aju. Tatawarkan surah. Ha, ci jak keunoe nyoe na surah empat saboh. Peugah aju muphom gob. Ha, kana murit di sidroe inan. Enteuk meunyoe gob muphom jih, jih teuingat geutanyoe. Teuingat lôn jameun teuh meurumpok ngon si pulan, lôn ngon man saboh glah ngon jih. Pi bak surah nyan cukup mantap memang. Ya, kana teuingat geutanyoe maté teuh. Jih peutrön ureueng laén, jipeugah ata tanyoe lom. Ya, jadi meunyoe na tapeurunoe gob, ileumèe bak geutanyoe na tapeutreun keu ureuëng laén, nyan geutanyoe udeb. Udeb, paleng kureueng udeb seubutan. Ai geutanyoe ka trok ajai meuninggai teuh. Tapi seubutan geutanyoe nyan mantong na. Jadi bèk kriet. Bèk watèe na ileumèe takeubah nyoe bèk jiteupeue gob, bèk jiteupeue gob. Mangat le ileumèe tanyoe untuk brat malém tanyoe ngon gob. Ban cara brat malém tanyoe, soe peugah malém tanyoe? Ata tanyoe meudaruah hantom nam sigoe. Watèe taneuk peugah, takot carông gob, takeubah teuk, tanda tanyoe ka malém putra teuma pakai serban buraya. Ha, takheun gob lah mak droe kupakai serban peue nyang pucap dan gelong nyoe that jai ileumèe ku kah. Putra ileumèe ron, hanjeuet peugah-peugah. Awak meuta peugah hana carông gob teuk. Nyan ka kon. Jadi ileumèe peue nyang ka na bak geutanyoe peutreun keu gob. Jadi seukalian laju peutreun keu gob nyan sibagai tamulang droe teuh. Nyang keudua, uji publik ikheun. Uji publik untuk tes ngon ureuëng. Na pat debat mantong gata cerita tanyoe. Kadang na nyang salah lam kawan nyan, diitiru lé gob mantong. Ha, maka jih peurunoe ju keu ureuëng, toh nyang ka jeuet geutanyoe, kheun keu ureuëng, ci surah. Ya, meunan. Jadi, zakirin nas bil ulum litahya. Sebut lé gata akan manusia deungon ileumèe, litahya, supaya udeb gata. La takun min ulin nuha biba'id. Bèk na lah gata daripada ureuëng nyang mempunyai akal itu nyang jauh. Gata bèk jiôh ureuëng nyang na akal. Nyoe makna ulin nuha inoe ureuëng malém cit. Ya, nuha nyan jamak daripada nuhyah, makna jih akal. Jadi ulin nuha, ureuëng nyang ka sempurna akal, ureuëng nyang bijaksana, ureuëng nyang malém. Jadi bèk jiôh tanyoe ngon ureuëng nyan, beutôi deungon ureuëng lagèe-lagèe nyan. La takun, bèk na lah gata daripada ulin nuha, ureuëng nyang mempunyai akal nyang sempurna itu nyang jauh. Tanyoe bèk jiôh ngon ureuëng nyang mempunyai akal nyang sempurna. Karena meunyoe geutanyoe ka jiôh ngon ureuëng nyan, nyoe geutanyoe kadang-kadang teuk meusireuek. Jadi geupeugah, karena tameungon ngon ureuëng nyang lagèe nyan, nyoe memberi manfaat dunia dan akhirat, geupeugah, tufiduka manafi'ad dunya wal akhirah. Ha? Jadi manfaat dunia akhirat. Meungon. Jadi walaupun droe teuh ka malém, bèk enteuk watèe na surah meudua krek geutanyoe, tamulai teuh peusalah teungku laén tu. Watèe ka geuduek bak saboh gampông, ka geuseumeubeuet hinan, geutahkèk meunurot jeuet droe geuh, geupike tahkèk nyan ka trok u langèt, geumulai teuh peusalah ureuëng laén tu ban saboh donya. Nyoe nyang surah, bak kheun na watèe habéh surah, nyoe nyang surah, nyang laén kon mandum. Kan nyan bak ujong kan, meunyoe dikheun kiban dih bahasa nyan, "Hadzar rajul," nyoe nyang agam. Laén ham takira bih. Jadi na pakai alih-alih kamal bak surah nyan. Hadza surah, nyoe nyang surah. Bèk lagèe surah si pulan, bèk lagèe surah si pulen dum. Ya, jadi mulai peukhèk-peukhèk ureuëng laén dum. Ya, hana trép itheun ngon nyan jih. Jadi teutabô bèk meunan. Ureuëng nyang malém, malém maju keudeh, bah malém keudeh gob nyan. Göt lah ramé ureuëng malém, ramé ngon teuh. Ya, jadi bèk gadoh tapeudeuh geutanyoe nyang paleng malém, sehingga ureuëng-ureuëng nyan jun taanggap khèk. Ya, padahai ureuëng nyan di mata masyarakat ka leubeh. Ya, jadi geutanyoe peutimang meungon ngon ureuëng nyan. Oh, takheun malém tanyoe, na eunteuk saboh sagoe nyang leubeh ureuëng nyan, na atra nyang na bak ureuëng nyan hana bak tanyoe, jadi jeuet tacok. Tapi meunyoe gadoh tapeukhék-peukhék gob, hana beutôi gob, hana beutôi gob, nyang na beutôi tanyoe sagai. Padahai atra bak ureuëng nyan na nyang leubeh, ka hana teurumpok cok. Jadi geumeungon, "La takun min ulin nuha bi ba'id," bèk na lah gata daripada ureuëng nyang mempunyai akal itu dengan yang jauh. Pih nyan ba peue ziyadah mi lagèe nyan. "In katamtal uluma unsita," jika gata som akan ileumèe, unsita, dilupakan akan engkau. Meunyoe ileumèe tasom, han tapeugah keu ureuëng, nyoe tanyoe akan dilupakan. Sehingga la tura, tidak dilihatkan akan engkau selain ureuëng jahil dan ureuëng bangai. Seuneu buet pandangan gob geutanyoe cuma sekedar ureuëng bangai. Phon ban-ban deuh geutanyoe gob kagum dan gob geutanyoe ureuëng malém. Tapi karena geutanyoe ureuëng som iéleumé, sehingga hana pernah tapeurunoe iéleumé keu gob, takot carông gob bunoe. Leubuet dipandang lé gob keu ureuëng tanyoe, pane na ilée, keu sang-sang lagée tapike ureuëng malém, bék buet sigoe bangai, sapot tana inan. Ha, jadi hana treb jih. Meunyoe nyan sifeuet teuh, tateukeudi phon taduek bak saboh gampông dianggap geutanyoe ureuëng nyang leubeh, tapi dalam masa nyang hana teulalu treb, ata nyan akan pudar. Geutanyoe akan dianggap sebagai sidroe sigam bangai. La tura, tidak dilihat, tidak dianggapkan akan engkau, melainkan jahil dan bangai, balid. Jadi pandangan gob geutanyoe cuma sidroe ureuëng bangai teuk sagai. Awai ban trok tanyoe keunan dianggap sebagai ureuëng malém that, ureuëng hebat. Tapi karena geutanyoe sikap som iéleumé, sehingga hana teubuka iéleumé geutanyoe ngon gob. Man sabe-sabe, sabe-sabe hana peugah-peugah iéleumé bak tanyoe. Ilôn kupike biet-biet malém keu gob, padahai sapeue tana, saboh surah hana putôh. Seuban hana rayeuk. Nyan, ka mulai. Ka mulai khék teuh. Nyan meunan. Keujeuet nyan gara-gara bunoe som iéleumé. In katamtal uluma, jika gata som akan iéleumé, unsita, dilupakan akan engkau, hatta la tura, sehingga tidak dilihatkan akan engkau selain ureuëng jahil dan ureuëng bangai. Kemudian, uljamta yaumal, uljimta, peue takheun, uljam. Uljima ideh, ya. Uljimta yaumal qiyamati naran, dan dikekangkan akan engkau pada uroe kiamat akan apui neuraka. Ya, uroe nyoe donya bunoe tika dianggap sebagai ureuëng jahé. Watée trok uroe kiamat, geupasoe lam neuraka dan geukeukang geutanyoe deungon apui neuraka. Dan dilahap-lahapkan akan engkau, tuluhibta, tuluhibat, tuluhibta bil azabi syadid, dilahapkan akan engkau dengan azab yang berat. Ha, lahap nyoe kon lidah apui nyan. Ka. Wala budda li talibil ilmi minal muzakarati. Dan tidak boleh tidak bagi ureuëng yang tuntut ilmu daripada muzakarah dan munadharah, artinya mubahasah. Ka trok tuléh, kana mubahasah. Meuhana luwa u dalam mangat na ju. Beuna mubahasah. Keujeuet lôn peugah geutanyoe peugét lajnah. Dan cok watée duek hinan. Mubahasah. Bahas peue nyang na masalah nyang meunurot droe teuh. Peue nyang ék tapike. Nyang peunteng geutanyoe beuna meutulak-tulak pikeran ngon ureuëng. Tapeugah peundapat meunoe deungon alasan meunoe. Beudôh ureuëng laén geutulak. Hanjeuet lagée nyan, kareuna meunoe. Ci pike lom, tulak lom ata nyan, nyan hanjeuet han nyan lam beuet. Jadi kon beuet nyoe asai kana ék u balée deungoe ju mantong, óh lheueh nyan tawoe u bilék, tameuulang, tapeulancar bacaan laju keudeh, beulagée ié lé, nyan ka béreh, gohlom. Nyan gohlom béreh lom lagée nyan. Walaupun ata nyang tabeuet i balée bunoe kon, ka gét jeuet teuh ka, baréh lancar, makna lancar, surah lancar, tapi nyan gohlom. Jadi mantong peureulée mubahasah. Sabab mubahasah nyoe meunjadi pintoe untuk teuhah iéleumé nyang halôh-halôh lom eunteuk lheueh nyan. Keujeuet bék tapeumada ngon asai ka lheueh na beuet mantong ka jeuet meunan. Sabab meunyoe seukeudar nyan, meunyoe seukeudar nyan lôn nyaman hana peureulée mulang. Dan ilôn hireuen keu ureuëng mulang, keupeue geumulang. Neupeuteh lôn hireuen keu ureuëng mulang hana. Hireuen lôn peujeuet lé tawoe bilék tabaca sigoe teuk lom, taboh makna tasurah lagée ureuëng pungo. Lagée ureuëng mangat jeuet, hai cit jeuet kali tadeungoe kheun teungku pun jeuet teuma. Bunoe ka lheueh baca baréh teungku ka tadeungoe. Berarti nyang marfu mansub mandum ka lheueh tadeungoe teungku baca. Makna ka lheueh boh surah ka lheueh na. Woe bilék kheun sigoe teuk lom lagée ureuëng pungo. Rupanya na ureuëng hanjeuet padahai. Teuka taseumeubeuet, tayue ureuëng, Pakon han jeuet jih, ka baroe ka lheueh tapeurunoe, peue jeuet uroe nyoe hana jeuet ilom, rupanya na ureuëng han jeuet lheueh beuet. Nyan inan baru na jawaban, oh, rupanya kon ureuëng pungo, memang na ureuëng nyang han jeuet lagée nyan. Jadi keuneuk peugah, meunyoe sekedar nyan, ureuëng carông hana payah mulang. Meunyoe sekedar tadeungoe, jeuet tabaca baréh, jeuet taboh makna, jeuet taboh surah, nyan ka selesai. Ureuëng carông hana payah lé. Sigoe kheun ka jeuet ata nyan. Tapi ureuëng carông leubeh brat payah mulang daripada ureuëng bangai. Nyoe keunoe bak meucari ata nyang halôh-halôh bunoe. Jadi ata nyan tarumpok deungon muzakarah, munadharah, mubahasah, saboh mandum nyan. Mutarahah saboh teuk lom bahasa jih. Mutarahah. Mutarahah nyoe meutiek-tiek, meutiek-tiek haba. Tarhun kon lempar. Tam tatiek sikrek haba, itanggapi lé gob. Ipeuduek lé gob laén, tanggapi buet tanyoe. Ya, nyan mutarahah saban cit na. Nyan bahasa mantong. Jadi, nyan ureuëng beuet peureulée beumalem, peureulée beujeuet, nyan atra han jeuet han. Beuna atra nyan. Jadi, muzakarah, munadharah, dan mutarahah. Fayanbaghi ayyakuna bil insaf, maka sepatutnya bahwa ada ia, ata si anyoe nyan, bil insaf, dengan jalan insaf, dan ta'anni, pelan-pelan, dan ta'ammul, dan seumiké. Jadi, yang pertama insaf. Nyoe insaf meunyoe makna droe jih iradah kebaikan. Jadi hinoe dalam mubahasah geutanyoe benar-benar mencari kebenaran. Kon ingin tapeutheun sesuatu nyang ka terlanjur takheun. Nyoe ta ka takheun meunoe, nyang keunan laju peutheun laju atra nyan beubeutôi, adak salah beubeutôi, nyan kon insaf. Nyan han jeuet keu buet. Munadharah nyang lagée nyan kon menghasilkan ileumé nyang gét. Nyan cuman untuk mencari kemenangan. Jadi dalam mubahasah nyan tanyoe meunang. Nyoe singkira na penonton hebat, meunang nyang meunoe, geupeutalo ureuëng laén. Nyan nan sagai, tapi nyan keudroe teuh hana faedah. Óh lheueh nyan, nyan insaf. Nyang keudua, ta'anni. Beusantai, peulan, bék gabuek. Meunyoe gabuek meutajo. Gohlom habéh jitanggapi lé gob, beukaleuh taseuôt. Nyan hana peureulée. Nyan geutanyoe kon meurunoe. Begitu gob peugah, muphom peugah, muphom seuôt geutanyoe. Gohlom lé peugah seuôt ilom, putra ka nyang duek-duek pike, putra ka peugah meunoe tu. Oh, beungéh bunoe na. Ada nyang leubeh meudawa beungéh. Ya, jadi han jeuet keu buet cit. Karena gabuek, jadi ta'anni. Pelan-pelan, santai, tanggapi haba gob beugét, dan ta'amol, pike. Lheueh tadeungoe haba gob, taceurna deungon gét putra nyang jipeugah, ta'amol, ci pike haba gob nyan, beutôi atawa salah. Meunyoe salah, nyang toh nyang salah. Ho rot salah jih. Ya, meunan. Jadi, lé peue jih. Kon meunyoe ata gob cit beusalah, pokok jih keusimpulan ata gob peugah nyan beusalah. Kon. Deungoe di antara uraian gob, beutôi peue hana. Meunyoe memang uraian nyan beutôi, pakon geutanyoe huköm meunoe teubiet, seubalek ata ureuëng jih peugah. Meunyoe salah, toh di antara haba ureuëng nyan nyang salah. Dan dari segi peue salah, deungon peue meunentang, toh bukti untuk tapeugah salah haba ureuëng nyan, nyan ata nyan deungon ta'amol. Jadi meunan sistem munadharah nyang harôh tapeugét. Jadi mempunyai lhée boh sifeuet, insaf, ta'anni, ta'amol. Tuléh bak lajnah. Jadi insaf, ta'anni, ta'amol. Nyan wala budda. Ya, ayyakuna bil insaf, wat ta'anni, wat ta'amol. Insaf dalam arti mencari kebenaran, kon peudong beuneung basah. Ta'anni, santai dalam deungoe haba gob, menanggapi haba gob. Ta'amol dan utamakan pike sebelum peugah. Wa yataharrazu, ataupun wa yataharraza, wa ay yataharraza anis syaghbi. Dan bahwa dipelihara ia daripada Makna syagbi tahyijus syarri, membangkitkan hal-hal nyang hana gét, membangkitkan keburukan. Jadi dalam haba, dalam bahasa nyan, bék membangkitkan masalah beungéh ureuëng. Bam tatiek haba keu gob sikrek, beungéh gob. Ha, nyan hana gét lé, nyan kon lé tujuan untuk mencari kebenaran. Jadi kon mangat panaih. Peue panaih malian deuh ka hana normal lé ka panaih sabab. Jadi panaih kon, panaih nyan kon tapeugét beupanaih. Mesin Honda tapeupanaih bacut bék leupie that sagai. Lheueh nyan nyoe panaih that hana gét lé apa dong. Ha, jadi kon si beupanaih ju jih beureutoh deuh. Nyan beureutoh. Hana gét. Jadi syagbi nyoe membangkitkan syarri, hal-hal nyang hana gét aju. Fa innal munadharah, pakon lagée nyan sistem jih? Karena sesungguh munadharah dan muzakarah itu musyawarah. Ubé buet muzakarah nyan musyawarah. Cuman masalah hukum. Hase tamusyawarah kiban pendapat droeneuh, tapeuhaleue keudeh. Tapi nyang jeulaih nyan bahagian dari musyawarah, kiban na pendapat gob, kiban na ileumé gob teuntang masalah nyoe, kiban na ileumé tanyoe, tapeuteubiet ata tanyoe bacut, tapeuteubiet ata gob bacut, cirok ata nyan dua boh. Jadi, sabab huköm nyoe kon beuiteubiet huköm lagée dalil nyang na lam ulée geutanyoe mantong. Karena geutanyoe hana habéh teuingat teuh dalil-dalil, i gob kadang teuingat. Jadi, watée dalil nyang na bak gob menunjuki huköm seubalek lagée huköm nyang na bak tanyoe. Watée peuteubiet dalil nyan, kiban lagée tanyoe. Mantong bak sot atawa balek lagée ureuëng jih peugah. Keutika tabalek lagée ureuëng jih peugah, tapi bunoe na dalil bak geutanyoe nyang dikeuheundaki kon lagée nyan, kiban tajaweueb dalil nyoe. Nyang ata nyan nyang peureulée, maka jih harus santai dan peunyum haba gob beugét cit timang-timang. Di gob nan cit itimang haba geutanyoe. Untuk pat idong. Nyang meunan. Jadi musyawarah. Mubahasah nyan seubeuna jih adalah musyawarah. Tapi kon ureuëng Aceh nyang bako-bako. Ureuëng malem. Wal musyawaratu innama takunu listikhrajis shawab. Dan bermula musyawarah hanya saja ada ia untuk mengeluarkan yang benar, mencari yang benar, kon untuk peumeunang geutanyoe. Jadi musyawarah mencari yang benar, kon mencari kemenangan di pihak geutanyoe. Tapi nyang beutôi kiban, huköm seubeuna jih kiban. Jadi bék tapaksa gob beulagée nyang na bak geutanyoe. Wa dzalika, dan bermula demikian mengeluarkan yang benar, hanya saja hasil ia dengan ta'amul, ta'anni, insaf. Lhée boh nyan hana han baru teubiet nyang benar. Insaf, iradah kebaikan, kemudian ta'anni, santai, pelan, dan pike beugét. Meunyoe ka gabuek geutanyoe ka beungéh, hana lé ta'anni, nyoe han teubiet lé keubeunaran. Kareuna geutanyoe ka tapaksa. Adak kon pih lagée tanyoe peugah, pokok jih bunoe lagée nyan. Peue nyang peugah gob kon meumandum. Nyoe han teubiet lé keubeunaran. Jadi sedangkan mubahasah adalah musyawarah. Musyawarah adalah mencari kebenaran. Kebenaran baru teubiet beuna lhée boh sifeuet, ta'amul, ta'anni, dan insaf. Wala yahsulu dzalika bil ghadab, dan tidak hasillah demikian mencari kebenaran dengan jalan marah-marah. Ha, lagée Ahok. Ha, beuraya su untuk mencari kebenaran, pane na teuma. Tidak hasillah demikian dengan ghadab, wasyaghbi, dengan membangkitkan peue bunoe hal-hal nyang hana gét, peubeungéh gob. Tanyoe ka beungéh, talempar haba keu gob nyang sehingga gob pih beungéh, nyan han teubiet lé keubeunaran. Fa in kanat niyatuhu minal mubahasati ilzamal khasami wa qahrahu la yahillu dzalika. Maka jika adalah niatnya seseorang daripada mubahasah itu mengalahkan khasam, khasam nyan lawan geutanyoe meudakwa, wa qahrahu, dan mengerasinya khasam, niscaya tidak haleue-lah demikian mubahasah. Nyan hana haleue ju. Huköm mubahasah nyan ju hana haleue. Jadi, bèk tapike tanyoe watèe ka tabuka kitab, ka tameudakwah teuntang huköm, ka gèt that buet teuh hareuem. Peue maksiet teuh teubalè. Teungoh teubalè, teungoh tamaksiet. Hai, karena nyang tapeubuet nyan ata hana haleue, ka hareuem. Berarti maksiet geutanyoe. Nyan, nyang ka jeuet, han jeuet meunan. Beulupie, beubeutôi-beutôi meucari keubeunaran. Sehingga meunyoe niet geutanyoe untuk peutalo gob, nyan la yahillu dzalika, tidak halal lah demikian. Wa innama yahillu dzalika, dan hanya saja meucéh haleue lah demikian mubahasah khusus li idharil haq, untuk menzahirkan kebenaran. Memang nyan tujuan semata-mata, mencari kebenaran. Watèe peugah gob nyang deuh keubeunaran dali ka meunan, nyan pih nyoe cit. Nah, tapi nyang kon dari segi toh lom, pike lom. Ci peugah lom untuk lheueh nyan. Ya, meunan. Keujeuet leueu watèe tameudawa, tapeutupat masalah, mangat that ngon ureueng malém. Mangat that tameudawa ngon ureueng malém. Ureueng carông, malém, nyan mangat tameudawa. Karena beutôi-beutôi mencari kebenaran, kon geupeutheun droe. Ya. Jadi, watèe peuék masalah bak almarhum Abon Tanjongan. Teuék masalah. Oh, man, nyan ilôn ka hana muphom lé nyan. Nyan hana trok lé ulèe nyan. Ya, jadi hana malèe. Hana bancara nyoe bèk talo, tanyoe ureueng malém bèk talo teuh. Hana. Han ilé peugah han ilé takura. Ka hireuen di tanyoe na. Nyan hana muphom lé lôn kheun. Han trok lé pikeran. Nyan, jadi mangat geumeungalah ngon mencari alasan untuk peutalo tanyoe lam kawan sagai. Hana, kheun hana muphom lé. Han ilé nyan. Ci ureueng laén nyang na jeuet jaweueb, ci jaweueb ju, ilôn hana deuh lé. Nyan sidroe ureueng malém. Keujeuet meunyoe taneuk peutupat masalah, nyang keu ureueng lagèe nyan nyang mangat. Jadi ngon ureueng malém ju jih mangat. Jadi sesama droe teuh meunyoe sama-sama na sifeuet nyan hana peue-peue. Insaf, ta'ani, ta'amul. Nyan ngon-ngon laju. Bacut-bacut, bacut-bacut, mencari kebenaran. Wat tamwih wal hilah la tajuzu fiha. Dan bermula tamwih. Nyoe tamwih nyoe meunyoe bak incien keunoe, keunoe tabalot ngon ié meuh tamwih, ha. Keunoe incien kuningan. Taseupoh ngon ié meuh i luwa. Nyan tamwih geukheun. Artinya peue? Tatôb atra nyang brôk deungon atra nyang gèt. Jadi, takeulabui ureueng dalam mubahasah nyan, na nyan nyang leubeh tapeugah, nyan tatôb, nyan bèk tapeugah-peugah nyan, tatôb, tapeugah lagèe nyoe, tinggai pike gèt ka beutôi ata nyoe. Nyan han jeuet, hana haleue. Padahai kadang meunyoe nyan taungkapkan langsong bak gob, i gob na cara seumike nyang beutôi lom teuk, tapi tasöm-söm. Tasöm-söm bèk tapeudeuh. Ha, nyan hana gèt. Hana haleue, nyan geukheun tamwih. Jadi, tamwih makna jih menutup kebatilan nyan. Atra nyang salah tanampakkan seakan-akan nyan atra nyang beutôi, tamwih. Dan hilah, meu'en hilah. Jadi, hana peugah lagèe seubeuna jih, la tajuzu fiha, itu tidak harus ia padanya mubahasah. Nyan han jeuet lagèe-lagèe nyan. Illa, nyan ka na jeuet saboh. Kecuali apabila adalah khasam lawan geutanyoe nyan muta'annitan, ureueng kreueh ulèe, la taliban lil haqqi, bukan ureueng mencari kebenaran. Tameudakwa ngon sidroe ureueng nyang bukan mencari kebenaran. Ijih teutap ata jih jibela beubeutôi. Beurangkaban jeuet tamé dali tanyoe hana ipatéh, teutap ijih peubeutôi ata droe teuh, nyan preh mantong. Nyang meu'en jua alèh-alèh puntông peue nyang na tanyoe. Hai keuman sabe peue nyan bah peuseungab kan, karena ureueng ta'anot ka hana gèt. Ureueng ta'anot hana gèt. Peutheun, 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 beubeutôi sabe-sabe ata droe, hana deungoe ata gob, ureueng nyan bah tapoh, ngon peue tapoh, peue nyang na ju. Kadang-kadang tanyoe pun bah tameu'en lagèe nyan. Nyan. Watèe hana geujaweueb lé Nabi, ujak Saidina Ali, ya. Peudeueng kan? Jawaban peudeueng lé Saidina Ali kan? Lé geujaweueb Teungku ka lé, lé geujaweueb. Lé peuté si geu lé tulok, oh, ka jeuet. Nyoe kamoe Saidina Ali. Nyan peue nyang na ju. Saf-satah kah inan peue nyang teubiet talbih inan peuduek ju. Dua goe seumpom, reubah nam mèt lé ju. Han jeuet keu meunan. Iji tanyoe dalam tadebat ngon gurèe, tanyoe harus baca cit. gurée teungoh kiban. Sabab hana teuntée jih nyan, na teungoh hana mangat soe jih, hai ngon bahas lé. Atum ka meu'ét hai deungoe lé ju, adék gohlom selesai masalah piôh, bék lé karat. Jih na ukuran ata nyan. Nyoe hana mengerti nyang bacut gasa. Karat aju lom, karat aju. Nyan lé teubiet su. Kiban ilée, ha, udeb ka beungéh Teungku, ha. Nyan Teungku ka beungéh. Geukeureuléng lé deungon ka jeuet meunan. Nyoe ka jeuet Saidina Ali, deungon cerita Saidina Ali, teuhai jeuet Nabi jak Saidina Ali na. Ka jeuet lôn Saidina Ali, bah nyoe ka lagée nyan. Di beuék ju bupah mantong geulumbang dari phon, seutelan su beutimang bacut, teutaseumpom meuteuk ukuran, teutrok bak titik, pum, dah peuduek, bék na pat beudôh lé. Nyang lagée nyan pangkai jih. Tapi nyan ka lam sagoe, nyan ka jeuet pakai aneuk puléh. Na ureuëng taanot ipat sidroe. Ya, nyan peue nyang na jih nan, peue nyang na peuduek ju beujab. Nyan ngon Wahabi jeuet na. Karena prinsip Wahabi teutap hana deungoe ata gob, barang peue jeuet dali nyang tapeugah, ijih lagée sot cit. Adak inan talo hana peue meu'ét, hana peue seuôt lé, untuk likot lagée sot lom. Tatanyong salah cit. Ha, jadi jeuet pakai nyang hana peue-peue. Illa, kecuali apabila adalah khasam itu ureuëng nyang taanot kreueh ulée, tulak kebatilan, la taliban lil haq, bukan untuk mencari kebenaran. Jadi makna ta'anut meunyoe dalam taliban li zallati sahibih, memang mencari kesalahan lawan. Mencari kesalahan lawan. Pat na salah tanyoe nyang keunan, deungon-deungon nyet, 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 nyet aju. Nyan ka kheun ta'anut. Nyan meunyoe ka lagée nyan, nyan ka jeuet meu'én. Tamwéh, hilah, laén pun lom, peuteubiet ju mandum. Kecuali apabila adalah khasam itu yang ta'anut, la taliban lil haq, bukan mencari kebenaran. Dan adalah Muhammad bin Yahya, apabila dihadapkan, iza tujiha alaihi iskal, apabila dihadapkan atasnya akan iskal, dan tidak hadir akannya oleh jawaban, yaqulu, berkata ia baginya, ma alzamtahu lazimun, barang yang gata peulazim akannya itu lazim, tapi wa ana fihi nadhir, lôn padanya mantong lôn pike-pike. Nyoe watée trok ureuëng dipeuék saboh keumuskilan, dibri keuteurangan pram-prum, pram-prum, pram-prum nyang sehingga ata nyoe kon. Sedangkan untuk geujaweueb geutulak keumuskilan nyan gohlom deuh lom. Kiban cara tatulak? Kon, kon, tapi hana deuh. Ata na meunan jih meunyan-nyan nyan. Watée tadeungoe keuteurangan nyang gob peugah, ata nyan kon. Na dali-dali laén ata nyoe nyang kon, tapi ata jipeugah nyan pih sang-sang nyoe cit. Nyang geujaweueb lagée nyan, nyan lagée droeneuh peugah nyoe cit nah. Ha, jadi kon geumeudakwa aju pane na meunan-meunan, hanjeuet, bak inong gohlom na jawaban, gohlom na lom. Maka geukheun, ma alzamtahu lazimon. Nyoe basa geutanyoe, lagée droeneuh peugah nyan beutôi cit na. Tapi lôn payah lôn pike-pike lé. Makna jih lôn hana meuneurima lagée nyan, tapi ngon tulak hana teupeue lom. Jadi kon ateueh nama kon bantah aju. Bantah aju mandum. Ya, meunan. Lagée lôn jak bak Abu sigoe, masalah baca bismillah bak pertengahan surat, kan? Baca bismillah pertengahan surat. Meunyoe ureuëng tanyoe tabaca, meunyoe hana baca nyan takheun Wahabi. Lôn peugah Abu, bék ilée takheun Wahabi. Karena lôn peugah, pakon tabaca bismillah pada surat Fatihah? Karena pendapat yang kuat, bismillah pada awai surat Fatihah nyan ayatun minha. Memang saboh ayat daripada Fatihah. Na pendapat kon, tapi yang kuat takheun lagée nyan. Dan meunan cit pada surat-surat yang lain selain surat Bara'ah. Nyang kon surat Bara'ah, nyan bismillah nyang na bak awai surat, nyan geuanggap saboh ayat daripada surat nyan. Berarti pakon tabaca bismillah, memang nyan ayat pertama. Meunyoe nyan alasan tabaca bismillah, berarti meunyoe tabaca ayat dari teungoh hana baca bismillah. Karena meunyoe tabaca li'annahu ayatun minha. Berarti ayat pertama setiap surat bismillah. Ma meunyoe geutanyoe membaca surat dari phon, tentu saja geutanyoe harus membaca bismillah. Tapi meunyoe tacok surat dari ayat yang ke-15 ideh tapeuphon baca, pakon na baca surat pertama, ayat pertama? Kan akan 15 jiphon, main nyang dah phon. Berarti bismillah hana. Nyang abu lôn jak di uroe raya, masalah. Nonton nam dawa ngon abu hana. Nyang hanjeuet. Ngon ureueng malém dawa, bèk ngon ureueng jahé. Abu hana meubantah. Hai nyan pih nyoe cit. Kheun abu, tapi nyang ka meutuléh sunat. Nyan pih nyoe cit na geutuléh, walau sunat baca bismillah, walau pada pertengahan surat. Nyang ka meutuléh sunat. Tapi keterangan siat nyoe kiban cara tabantah? Bèk deh, oh, nyan hanjeuet lagèe nyan, pane na lagèe nyan, eh. Bèk ilèe meunan, keterangan jeulaih siat nyoe. Geuyue baca bismillah, li'annahu ayatun minha, karena nyan saboh ayat. Meunyoe ayat, ayat pertama, ayat kedua, ayat keulhèe, kan saban mandum posisi jih, pat taneuk baca. Meunyoe tabaca bak phon, berarti keunong bismillah. Meunyoe tabaca bak teungoh, pane na bismillah inan bak teungoh? Na tuléh hana, berarti kon. Pakon takheun Wahabi ureueng baca ayat surat bak pertengahan, tapeugah nyan Wahabi, Wahabi. Ya, meunan. Keunabu pih meutuléh na. Ha, berarti nyoe hana bantah ilèe. Nyan saban ngon ma alzamtahu lazimun, nyang droeneuh peugah nyoe cit na. Tapi nyang ka meutuléh idéh pih sunat. Artinya nyan ka na saboh keumuskilan. Ka timbul saboh keumuskilan. Kiban seubeuna jih baca bismillah di pertengahan surat, sunat atau hana? Meunyoe taeu nyang ka meutuléh walau pada pertengahan sunat. Tapi watèe taeu pakon na tabaca bismillah bak phon, li'annaha ayatun minha. Meunyoe tabaca bak teungoh, hana ayatun minha, pakon na bismillah? Sabab geupeugah idéh, tabaca bismillah pada awai surat kon li'annahu amrun dzi balin. Kan kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa abtar. Fatihah nyan amrun dzi balin, kon. Na ureueng peugah nyan alasan jih. Meunyoe nyan alasan, nyan nyoe. Pat mantong tabaca bak phon bak teungoh sunat bismillah. Tapi nyang kuat, tabaca bismillah bak phon li'annaha ayatun minha. Kon li'annaha amrun dzi balin. Watèe lagèe nyan, meunyoe tabaca bak teungoh, hana ayatun minha. Peundapat kuat, hana sunat baca bismillah bak teungoh. Man ka geutuléh idéh sunat, tapeugah peundapat laén lagi. Walau pada pertengahan surat, ai fi wajhin dhaif. Nyan bagi. Nah, meunan kan keunan buet masalah jih nyan. Keujeuet bèk lé teungeut mantong-mantong. Asai hana lé teungeut, masalah na sabe-sabe jih. Jadi bèk buet juga bak sunat-sunat, berarti pat ka geutuléh. Ulèe, nyang peureulèe ulèe, ulèe beujalan. Hukôm lagèe ka geutuléh, rindu pane na tabalek ilèe, tapi ulèe geutanyoe ilèe. Jadi geutanyoe uroe nyoe teungoh meulatih cara berpikir, tapeurunoe ulèe dan cara seumiké. Karena le that masalah nyang teujadi lawét nyoe nyang hana meutuléh lam kitab. Meunyoe hanjeuet taseumiké ngon peue tajaweueb atra nyan, maka meurunoe ilèe seumiké. Di ho arah ijak, meunyo ka salah tameutuléh, salah siat hana peue, kon salah biet-biet, enteuk tapiké lom. Ya, meunan. Nyan keuh nyan contoh lôn peugah. Ya, nyan jadi jawaban lagèe nyan ngon Abu pernah geujaweueb. Jadi, man kon kheun keu basa Arab, ma alzamtahu lazimun. Ha, até lheueh tapeugah, nyoe cit, tapi nyang tuléh sunat, eh, keuneuk. Ha, makna jih peue? Ma alzamtahu lazimun, keuteurangan droeneuh peugah tanyoe, nyoe cit nyang hana pat tapeugah kon. Tapi lôn mantong payah lôn pike-pike, karena na meutuléh lam kitab sunat. Ya. Nyang meunan. Jadi nyan dawa ngon ureueng malém. Jadi insaf, ta'anni, ta'amul. Contohnya, Muhammad bin Yahya apabila dihadapkan atasnya akan iskal, na ureueng jak mé keumuskilan bak geuhnyan, dan tidak hadir akannya oleh jawaban. Makna jih han ék geutulak lom keumuskilan nyan. Geukheun, baginya ureueng nyang mé iskal bunoe, ma alzamtahu lazimun. Bermula barang nyang gata peulazim akannya barang itu lazim, lagèe droeneuh peugah nyoe lagèe nyan. Tapi wa ana fihi nadhirun, ilôn pada masalah nyan mantong payah lôn pike-pike ilèe. Jadi kon ka lôn teurimong hana, tapi lôn mantong hana pat bantah cit. Wa fauqa kulli zi ilmin alim, dan di ateueh tiep-tiep ureueng nyang mempunyai ileumèe mantong na ureueng malém nyang laén lom. Jadi kon watèe duek na peunjelasan, ka nyoe laju kon na lom watèe nyan, cuma nyoe na tilom sagai. Jadi wa fauqa kulli zi ilmin alim, di ateueh, di atas langit ada langit, nyoe bahasa jinoe. Di atas langit ada langit. Watèe nyan na lom, watèe nyan na lom. Jadi kon watèe geutanyoe ka malém, ka geutanyoe berada di puncak yang paling tinggi. Kon, na ureuëng laén di ateueh tanyoe mantong. Maka jih peugah laju peunjelasan peue nyang na peunjelasan, tapi bék sagai-sagai taanggap hana lé ureuëng nyang meunulak masalah nyan. Nyang keujeuet adak seulama nyoe watée na nyang taneuk seubaru-seubaru kon langsong tafinal surah. Nyoe bahan seumiki, bahan seumiki. Ha, ci pike, meunoe, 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 meunoe kiban. Meunoe, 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 meunoe kiban. Nyan bahan seumiki. Jadi mangat jalan ulée. Wa faidatul mutarahati wal munadharati aqwa min faidati mujarradi tikrari. Dan bermula faedah mutarahah dan munadharah itu lebih kuat daripada faedah semata-mata ulang-ulang. Jadi, meunyoe mubahasah nyang tapeugét, nyoe faedah jih kon dum faedah meuulang. Meuulang kon tapeulancar ata kana sagai, kheun sigoe treuk, kheun sigoe treuk ata ka lheueh nyan ulang-ulang sagai. Tapi meunyoe faedah dari mutarahah ataupun mubahasah meulebihi daripada faedah meuulang-ulang. Pakon meunan? Li'anna fihi tikrarun, karena padanya mubahasah itu na ulang-ulang sinan. Maka na tameuulang mubahasah, watée tamé dali ka ata nyang ka tateupeue. Ayat pulan, hadis pulen, kaedah nyoe, kaedah jih, nyoe ka takajeuet, ka takheun sigoe teuk watée lam mubahasah. Sama dengan ka taulang. Wa ziyadatan, dan na ziyadah, na leubeh lom. Ha, nyan kon ra, bék ziarah. Soe dah seumok tak saweue ureuëng sinan. Nampak pat ziarah. Karena padanya itu ulang-ulang dan ziyadah. Meuulang na inan, bahkan na nyang hana bak atra tameuulang na inan. Nyang keuh seumike nyan. Bak tatanggapi haba gob, tapike jawaban ateueh uraian gob, tapike lom uraian membuktikan keubeunaran atra tanyoe peugah, nyan ziyadah daripada ulang-ulang. Wa qila, dan na ureuëng kheun, mutarahatu sa'atin khairun min tikrari syahrin. Mubahasah 1 saat lebih baik daripada meuulang-ulang sibuleuen. Nyan dum nan keuleubehan jih. Saboh saat tamubahasah leubeh gét nyan daripada tameuulang sibuleuen. Meunyoe na laén lom, ta'amul 1 saah leubeh baik daripada seumeubeuet sibuleuen. Nyan meunan. Watée taseumeubeuet, kareuna geutanyoe sira tapeugah haba, nyoe seumike hana sempurna. Tapi taduek tabeuet nyang kheun kitab gurée, tanyoe taseumike teuk atra nyan mandum, atra nyang geupeugah ibarat kitab nyang na. Nyoe peurjalanan ulée geutanyoe deungon tata'amol 1 saat sangat jauh. Jiôh that ka iplueng tabandeng ngon atra taulang-ulang atra nyang kana nyan mantong. Maka jih meunyoe meuulang kon latih lidah. Jadi leubeh gét meuulang nyoe talatih ulée daripada meuulang talatih lidah. Kheun-kheun ulang-ulang lom, ulang lom, ulang lom, ulang lom beujeuet kon ulée jilatih. Jadi ulée nyang taseumike jinoe. Sehingga ulée geutanyoe beuteubentuk lagée kitab. Pada saat kitab nyan saban ngon ulée geutanyoe, ulée geutanyoe ka saban ngon kitab, nyan barô mangat. Maka jih kadang-kadang atra hana meutuléh, ikheun lé ulée teuh na, nyatanya na anteuk lam kitab, hana meutuléh na, na pat laén. Tapi meunyoe ulée geutanyoe meunentang ngon kitab, toh nyang taeu salah, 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 mandum hai tem beutôi. Tapi pun nyan, hai tandai tanyoe gohlom jeuet. Jeuet meunyoe ibarat, meunyoe kon bék meunan. Meunyoe awai, watée gohlom jeuet sagai lom likot nyan, pane dak deungon pakon lagée nyan meuduek puatan. Meuka geupeugah lagée nyan, ka lagée nyan nyoe keudeh. Beutôi mandum jeuet nyoe. Nyan pun dak that. Óh lheueh nyan barô salah lam kitab. Nyoe kon, jih kon, nyoe kon, jih kon. Nyan na bak piôh buet sagai. Nyan jeuet keu Wahabi ju. Ata lam kitab salah mandum nyoe ka lagée nyan. Nyan karat aju lom. Eunteuk payah takheun, oh beutôi, memang nyoe payah lagée nyan peugét. Nyoe memang lagée nyan payah peugét. Nyoe memang lagée nyan payah tapeugét. Nyan barô ulée geutanyoe ka saban ngon kitab. Nyang meunan. Jadi, meunyoe hinoe geupeugah, munadharah 1 saah, mutarahah 1 saah lebih baik daripada meuulang-ulang sibuleuen. Teutapi barô gét mubahasah nyan isa kana apabila ada ia beserta ureuëng nyang insaf lagi nyang seujahteura tabiat. Nyan barô gét ngon soe tamubahasa. Ngon ureuëng nyang insaf, nyang ingin mencari kebaikan, mencari kebenaran, tabiat gét. Bék tabiat gabuek, beungéh lagée bunoe, bék ngon ureuëng lagée nyan. Ya, ngon ureuëng nyang insaf dan seujahteura tabiat, nyan saboh saah mantong tamubahasa gét nyan dari tameuulang sibuleuen. Wa iyyaka wal muzakarah ma'a muta'annitin ghairi mustaqimi tab'i, dan peujiôh lé gata akan diri gata dan muzakarah beserta ureuëng nyang ta'annut, nyang kreueh ulée, nyang tidak sempurna, tidak beréh tabiat geuh nyan. Meunyoe ureuëng nyan kon ureuëng nyang insaf, kon ureuëng mencari kebenaran, tapi ureuëng mencari kesalahan orang lain. Muta'annit. Muta'annit mencari kesalahan orang lain. Cit nyan sagai tugaih geuh. Pat nyang salah gob teugon. Tabiat nyang hana beutôi. Nyan bék. Meunyoe taeu sikap lagée nyan, wéh mantong, bék rôh tanyoe inan. Ha, nyan ka hana meupucab lé. Jadi, meunyoe lagée nyan cara dakwah, cara mubahasa, nyan wéh mantong. Jak éh leubeh gét mangat teungeut teukeudeh. Iyyaka, peujiôh lé gata, dan muzakarah beserta ureuëng nyang muta'annit, nyang mencari kesalahan orang lain, lagi ureuëng nyang tidak beréh tabiat. Pakon lagée nyan? Pakon bék tamubahasa ngon ureuëng nyan? Fa inna tabi'ata, karena sesungguh tabiat itu mencuri ia. Tabiat nyoe cit meucue. Peue treuk icue, icue tabiat gob. Karena tanyoe mempunyai satu tabiat, i gob pih mempunyai saboh tabiat. Ketika tanyoe tamubahasa ngon ureuëng nyang hana gét tabiat, tabiat nyan roh dicue lé tabiat tanyoe, ditarék. Roh tanyoe tameusifeuet lagée sifeuet gob. Jinoe meunoe, watée gob ka meunan-meunan jipeugah haba ngon tanyoe, tanyoe ka meureugen di situ gob. Aku pruet lagée nyan, ngon leubuet tanyoe ka jeuet lagée ureuëng nyan. Padahai tanyoe hana tabiat lagée nyan dalam bahasa mencari kebenaran. Tapi lé ureuëng nyan phon tapeugah tanyoe, "Pane na, mampu tadong malée tanyoe." Kan bah lagée nyan jeuet talawan. Jadi akhir jih geutanyoe tu akan tameusifeuet lagée sifeuet ureuëng nyan. Nyan musyrikah, mencuri tabiat orang lain. Jadi tabiat akan mencuri tabiat orang lain, sehingga tabiat gob nyan akan jeuet keu tabiat tanyoe. Karena tabiat itu mencuri ia, dan akhlak itu mutaaddi. Mutaaddi nyang nyan meuiwéh ijak bak ureuëng laén. Saboh cit. Jadi ureuëng nyang akhlak hana gét, ketika tameungon ngon ureuëng nyan, tamubahasah deungon ureuëng nyan, maka akhlak ureuëng nyan akan isé keunoe bak geutanyoe. Wal mujawarah, dan bermula mujawarah deungon sidroe ureuëng, meuhubungan dekat ngon sidroe ureuëng, itu muasirah, memberi bekas. Memberi bekas pada menular sifeuet-sifeuet nyang hana gét. Nyang keujeuet, ureuëng nyan sifeuet hana gét dalam mubahasah kon deungon cara insaf, ka ingin mencari kebenaran ataupun peutheun atra nyang na lam ulée geuh nyan sagai, nyoe tanyoe ka jeuet wéh. Jak u laén ju keudeh. Ha, bék roh tanyoe inan, deuk tanyoe lagée ureuëng nyan. Wa fi syi'ri, dan sabit pada syair alladzi yang disebut akannya oleh Khalil bin Ahmad itu faedah yang banyak. Nyang syair nyang ka lheueh di ateueh bunoe, na bunoe? Khalil bin Ahmad atau keu atau likot? Bunoe. Na likot nyang Khalil bin Ahmad. Ha? Nah. Dan sabit pada syair alladzi yang ka geusebut akannya oleh Khalil bin Ahmad itu faedah yang banyak. Qila, kemudian na ureuëng kheun, "Al-ilmu min syartihi liman khadamah, ayyaj'alan nas kullahum khudamah." Bermula ilmé, sebahagian daripada syaratnya ilmé, bagi siman nyang dikhadam ia nyaman akannya ilmé, itu bahwa dijadi ia akan manusia, tiep-tiep mereka itu manusia akan ureuëng khadamnya ilmé. Nyan meunan. Jadi ilmé na saboh syarat, na saboh undang-undang droe jih. Ilmé nyoe mempunyai saboh undang-undang. yaitu soe ureuëng nyang khadam iéleumé, maka ureuëng laén akan dikhadam ureuëng nyan. Nyan meunan balasan jih. Tika meunan, meunan kaedah iéleumé. Meunyoe ureuëng tem khadam iéleumé, tem peutimang iéleumé, geumeurunoe iéleumé, geupeusibok droe ngon iéleumé, geupeuhabéh watée ngon iéleumé, nyoe ureuëng laén jipeutimang gobnyan. Sabab gobnyan hana geurumpok lé peulaén buet, peutimang iéleumé, igob jak khadam gobnyan. Nyang keujeuet watée ureuëng geutanyoe, watée geutanyoe na peugöt dayah u gampông, kiban cara. Neuseumbot bak teuga, bék neupike keu bangunan. Nyan sabe lôn saran, seumbot bak teuga. Pat taseumbot, tenda ék neubloe. Meu-ék neubloe tenda sikrek, neuglöng trieng bak teungoh, neuikat, nyan keuh nyan balée droe neuseumbot inan. Ka jeuet nyan, bék lé neupike keu taméh-taméh. Bék lé neupike keu taméh kayée, peue lôn taméh beusoe. Tenda neubloe, neutarek yue bak kayée, neuseumbot aneuëk miet, neuleueng tika. Dua krek tenda, keu aleue sikrek, keu ubông sikrek. Ka jeuet seumbot ju inan mantong. Lheueh nyan, bék pike sapeue lé, seumbot-seumbot keudroe mantong, asai na ureuëng beuet seumbot ju mantong. Nyan beudôh gob jak khadam geutanyoe. Hanjeuet meunoe nunggu taméh nyoe, pane na mungken nyoe mangat taméh trieng sikrek sagai nyoe, nyoe payah tapeugöt balée bacut. Bék tapeureumeun cit. Nyoe pancéng phon sagai, bék tapeureumeun. Rot trok dudoe lom biet-biet jak mé kayée peugöt balée ju eunteuk. Geuh hom nyan peugöt ju keudeh. Kamoe ka jeuet lagée nyoe mantong. Kana tabeuet inan. Teumpat éh geuh nyan silom, ateueh balée nyan dijual laén lom, hanjeuet meunoe lam angén. Payah beuna bintéh-bintéh meujeuet sayang aneuëk miet lagée nyan. Oh, nyan pih nyoe cit na pat tacok teuma. Na seng tuha idéh ka jeuet peugöt aju. Seng tuha pih jeuet cit. Jadi bék tanyoe, oh, hanjeuet nyoe seng tuha, meunyoe ka tapeugöt beulagak aju, pane na meunan. Nyan, jadi tugas geutanyoe khadam iéleumé sagai, peutimang iéleumé beugöt, tahsil iéleumé, beuet seumeubeuet, nyan mantong tapike, nyan trok ureuëng laén jak khadam geutanyoe. Peue nyang hana béreh, na ureuëng peubéreh eunteuk. Ya, meunan cara jih. Nyang keu nyan pangkai. Peue pangkai seumbot, pane na péng pangkai woe gampông seumbot. Tawoe lam dayah, pane péng. Kok meusen hana ngon bloe. Jadi pangkai peutimang iéleumé mantong beugöt. Beuet beuserius, seumeubeuet beuserius. Nyan trok ureuëng laén jak peutimang geutanyoe. Jadi, al-ilmu, bermula ilmu, sebahagian daripada syaratnya ilmu. Bagi siman yang dikhadam ia nyaman akannya ilmu, itu bahwa dijadi ia akan manusia, tiep-tiep mereka itu manusia akan pengkhadam nyaman, khuddamah. Wa yanbaghi li talibil ilmi ayakuna muta'ammilan, dan sepatutnya bagi ureuëng tuntut ilmu, bahwa ada ia itu yang seumike pada sekalian watée fi daqaiqil ulumi, pada yang halôh-halôh ilmu. Wa ya'tada dzalika, dan budi meuadat akan demikian. Ya kan? Keujeuet lôn peugah kon ék beuet deungoe mantong ulang asai ka lheueh ka jeuet nyan ka béreh. Seumike. Jadi geutanyoe tiep watée, kiban ibarat, fi jami'il auqat, hanseb ngon jamak tamah jami'i, hanseb ngon nyang tamah alif lam, kiban lom. Jami'i sekalian. Auqat geujamak, geupeugöt alif lam bak auqat lom, kiban tapeugah lom. Han teupeusurah lé. Sabe-sabe. Hanseb ngon sabe-sabe kiban lom. Sabe-sabe, sabe-sabe, sabe-sabe. Nyang meunan bah takheun. Geutanyoe harôh seumike atra nyang halôh-halôh iéleumé. Bék nyang gasa-gasa nyang sagai. Nyang ka lheueh masa keulas dua. Nyang gasa-gasa. I'rab ka lheueh na lam keulas sa. Keulas dua ka lheueh tabaca kitab hana baréh. Ka jeuet nyan, ka habéh. Masalah baréh bék peuék lé glah lhée. Selesaikan idéh bak glah dua. Glah lhée ka jeuet tapeuphon taseumike. Atra nyang halôh-halôh nyan mulai pakèk pikeran inan. Ya, meunan. Jadi, ulée nyoe payah asah. Ulée payah taasah, meunyoe hana taasah, ulée nyan tumpôi. Cara asah ngon seumike. Jadi, makin halôh taseumike, makin göt. Adak mata sikin kan makin licin, makin halôh, kiban na peugah lipéh, makin göt kan? Ulée teuh lagée nyan cit. Maka jih seumike, daqaiqil ulum, iéleumé nyang halôh-halôh nyan pike. Pajan tapike? Fi jami'il auqat, sabe-sabe, kon sigoe-goe, kon treb-treb sigoe. Nyan meunan. Jadi gadôh preh-preh gob pakat. Keupeue gob pakat? Duek sidroe dalam bilék. Duek sidroe dalam bilék, watée ka teungon ureuëng bék karu. Nyang keujeuet jih bacok watée teungoh malam ata nyan. Watée ureuëng ka teungeut, ka seungab, nyan inan mangat taseumike. Sabab meunyoe taseumiké nyang halôh-halôh, manok keu'uek beureugen teuh, meuganggu. Ureuëng peugah haba meuganggu. Ha, maka jih cukup sakét jih nyan meukoh ata lam ulée geutanyoe. Watée kira-kira ka na koma bacut bak taseumiké, putra. Meurunoe seumiké nyang halôh-halôh. Dan lumpah jai ata halôh-halôh lam kitab hana habéh-habéh. Bèk piké ndeuk ka lheueh tamulang dua malam ka habéh. Habéh umu teuh bak taseumiké, nyoe dari uroe nyoe taphon, maté teuh goh habéh lom. Sabab maken jeuet teuh, maken na lom nyang halôh lom. Ka jeuet nyan, na laén lom, leubeh halôh lom, leubeh parah lom. Jeuet nyan, na laén lom. Nya meunan. Jadi nyang keu meunan, nyoe meuhai ibarat nyoe, wa yanbaghi li talibil ilmi ayakuna muta'ammilan fi jami'il auqat. Setiap watée, sabe-sabe geutanyoe payah taseumiké fi daqaiqil ulumi, pada nyang halôh-halôh ileumé. Wa ya'tada dzalika, dan beumeuadat demikian. Nyan tika buet rutinitas geutanyoe, seumiké nyan rutinitas. Jadi, bék sigoe-goe rutinitas, satu kebiasaan seumiké. Asai na ibarat, teutap piké. Nyan, ya, nyan kiban lom, meunyoe almarhum Abon Tanjongan ka lheueh. Kemudian taeu lom nyang ka u likot. Nyan boh lheueh baca, ka lheueh boh makna, ka lheueh surah. Nyan taeu pada ibarat i likot bunoe. Ya, ka phon. Óh lheueh nyan, óh lheueh nyan nyoe, buka. Óh lheueh nyan nyoe, pakon geupeugét lagée nyoe. Na, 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 sabe-sabe aju. Cuman nyang hai lôn piké sagai keulebihan Abon. Poh 1 malam saban ngon poh 8 mantong. Hana nyot ujeuen poh 1 takarat ju beutrok amatan nyang bagah tapiôh. Hana, gesot. Lagée sot cara seumeubeuet sabe-sabe. Poh 1 karab trok bak matan bacut teuk, teutap hinoe mantong muskil lom, peugét lom muskil. Ha, ka habéh, hana teupeue peugah lé, kheun ukeue bacut teuk, lagée sot lom, jeuem hom inan. Jadi na Teungku Jul, Teungku Fitri, sigoe beuet. Kira-kira jeuem ka teulat, Teungku Fitri tunyok jeuem. Teungku Fitri, uroe nyoe geuwoe Abon. Uroe nyoe geuwoe, ka jeuet ilée. Oh, ka jeuet, eh? Nyan baru piôh. Jadi tiep malam ka peuingat. Hana teuingat geupiôh meusigoe. Lé putra teuka geuduek lam seumeubeuet nyan, lam syeuruga geuduek ata nyan. Hana trok ulée teuh lé nyan. Sameunan, watée ka duek ikeue ka mulai buka kitab, nyan ka lam syeuruga geuh, kon lé lam donya. Maka hana teuingat geuhabéh, poh padum ka hana geuteupeue. Nyan, man putra man nyang geurasa lé Abon, meuninggai Abon jeuet keu surah seumeubeuet. Jadi kon ureuëng meuninggai lam seumeubeuet, nyan biasa. Nyang meuninggai nyan, nyan surah nyan, meuninggai nyan surah. Sabab na ureuëng kheun, teungoh seumeubeuet di Beureunon. Lam seumeubeuet-seumeubeuet nyan, tanyong lé ureuëng, "Abon, na ureuëng kheun-kheun, tapet mata kab igoe surah droe bak Allah Taala." Nyan kiban surah, Abon? Umah beurai lé, Abon, saat teuk lôn jaweueb nyan, sakét dak pruet. Oke, jaweueb, tamong lam kama, cok, habéh meuninggai. Nyan kiban surah, saat teuk lôn surah keu. Jadi, geupeuteubiet nyawöng droe, geusurah keu ureuëng jih. Kiban pet mata kab igoe, meunoe, pet mata kab igoe surah droe Allah Taala. Surah ju. Padahai deungon surah, leubeh pih lam surah nyan. Uroe akhirat dibangkit, nya, ka pih surah. Jadi kan meuninggai lam seumeubeuet, meuninggai lam seumeubeuet, meuninggai ureuëng. Nyoe meuninggai nyan seumeubeuet, diri meuninggai nyan seumeubeuet. Jadi jinoe nyoe teungoh seumeubeuet mantong. Teungoh geusurah, pet mata, kab igoe, surah droe Allah Taala. Hana habéh lam surah nyan. Nyan dumnan kareuna yakin that bak seumeubeuet. Hana bosan, hana beuo, hana meuri nyoe ka teulat, ka seb, hana ata nyan. Seumeubeuet habéh mangat. Nyang keu nyan nyang geurumpok. Jadi meunyoe takheun, nyoe malaikat teungoh na peue geutuléh bak surah, na habéh lom geutuléh pahala malaikat nyoe. Ai teungoh surah kitab lam kubu beh. Teungoh geupet mata ka igoe surah droe Allah Taala. Nyang leubeh-leubeh lom mantong surah droe Allah Taala. Jadi mantong teungoh seumeubeuet. Dia meuninggai ka habéh seumeubeuet, apa na habéh nyan. Surah data sot habéh. Pet mata kab igoe surah droe Allah Taala. Nyang keu nyan teungoh bubuet. Nyan meunan nyang peureulée. Jadi, muta'ammilan fi jami'il auqat. Payah seumiké. Tiep watée payah seumiké keupada atra nyang halôh-halôh. Fa inna ma yudriku daqaiqa, karena hanya saja memperdapat ia akan yang halôh-halôh, Bit ta'amuli, deungon ta'amol, ata halôh nyan bah pike. Hana meutuléh sabab ata halôh nyan hana meutuléh. Tok jalan jih pike, deungon tapike barô teubiet. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun ibarat nyan tahkek kitab nyan. Ibarat nyang geutuléh nyang gasa. Tapi watée tasuet ata halôh-halôh teubiet lé peureulée. Na ibarat watée brat tapeureumeun, ceuet seulidah teuh. Nyoe keubeuo teuh. Nyan, hana beureh. Lagée watée mubuet bak ayah cot trueng watée nyan. Deungon, nyoe keubeuo teuh kitab nyoe. Wah, nyoe keubeuo teuh kitab nyoe. Hai ibarat na that takek. Mangat meuhali. Itu nyang tapike kan meuhali kitab payah that-that. Mangat tabuet bajuri, ya nah, meuhali nyoe ka payah. Lé ureuëng nyoe ka meunan, mangat that meuhali. Hana sakét ulée that-that. Ya nah, le tapu nyoe hana barang meunan-meunan siwa. Jadi meubalek. Jadi pandangan dari yup ngon pandangan dari ateueh laén-laén geuh saboh kitab nyan. Ureuëng nyoe nyan nyang paih. Man peujeuet meunan geupeugét, man cocok nyan gurée namiet ngon peugét man. Meunyoe kon geupeugét lagée nyan meuhai dong phom. Tanyoe aneuk miet keu nyoe mangat that ya nah ngon meuhali. Berarti ka beutôi glah lhée tabeuet ya nah, glah limong tabeuet meuhali. Lé ureuëng seumeubeuet, bang seumeubeuet ya nah, jeuet lidah eu. Mangat that seumeubeuet meuhali peugah. Nyang meuhali di kapah aju, ka mangat aju. Nyoe keuh nyang bak kitab nyoe. Ya, meunan. Jadi, ta'amol. Jadi, ata nyang halôh-halôh nyan diperdapatkan cuma dengan ta'amol, hana cara laén. Walihadza, dan karena ini, qila, na ureuëng kheun, ta'ammal tudrik, pike, maka jeuet. Hana seumike, hana jeuet. Jadi, ta'ammal nyan bi amar. Ta'ammal olehmu, niscaya tudriku, engkau memperdapat. Meunyoe tatem seumike, tarumpok, hana seumike, hana tarumpok. Jadi, bék preh. Nyang keujeuet na saboh teuk kaedah lom. Göt tabeuet bak ureuëng bangai ngon bak ureuëng carông. Tabeuet bak ureuëng carông hana teupeue pike lé, ka abéh geupeugah mandum. Tabeuet bak ureuëng bangai salah lé, meunentang lé ngon ulée geutanyoe, payah lé taseumike. Bék teuploh. Tapi leubeh treb jeuet teuh karena le that peungeut. Jadi, nyan kan antara-antara nyan nyang beutôi. Ha, jadi meunyoe tabeuet deungon surah nyang jeulaih laju, jadi ulée geutanyoe hana ingin lé pike, leubeh-leubeh karena rasa sabab hana lé sapeue nyang peureulée tapike, hati ka beutôi mandum. Padahai hanjeuet meunan jih. Geutanyoe terlepas daripada soe seumeubeuet, soe nyang surah, tapi isi surah nyan na mantong nyang peureulée takutak-katik inan. Na mantong nyang peureulée taiktireu, iktireu aju. Duek seungab gurée, awwala wa akhira, wallahu a'lam bissawab. Sallallahu, baru na su tanyoe sigoe teuk. Sebab sallallahu nyan musoh mandum, baru na su teuh. Meunoe kon lalak kaedah ngon obah. Jadi, walihadza, karena ini, qila, dikatakan orang, ta'ammal tudrik. Seumike lé gata, niscaya engkau memperdapatkan. Wala budda minat ta'ammuli qablal kalami hatta yakunu sawaban. Dan tidak boleh tidak daripada ta'ammul sebelum kalam. Sigohlom peugah haba meunan cit, hanjeuet han beuna seumike ilée. Nyoe keuneuk peugah haba. Bék tanyoe watée keuneuk peugah haba, teubiet laju, kubruk-kubruk, kubruk-kubruk laju deh, nyan buet peugah haba gob. Nyang bina si ureuëng lagée nyan, ku galak peugah haba. Hana pike-pike, duek putra nyang ka geupeugah ho meunan. Hanjeuet, sigohlom tapeugah haba, pike ilée. Hatta yakunu sawaban, sehingga ada ianya kalam itu benar. Meunyoe haba nyang tapeugah watée lheueh taseumike, maka haba nyan beutôi. Fa innal kalama kasahmi, karena sesungguh kalam itu saban lagée aneuëk panah, maka hanjeuet han daripada peubeutoinya dengan jalan ta'amol, qablal kalami, sebelum kalam nyan fa inna gadoh. Di dalam hana ipak, pane jeuet. Bit ta'ammuli qablal kalami langsung. Maka hanjeuet han daripada peubeutoinya aneuëk panah, adapun kalam dengan ta'amol sebelum kalam, sehingga ada ia itu benar. Jinoe ureuëng nyang rom panah, kan bah peutimang ilée. Cok kek beugét ilée ka timang beugolom, nyoe ka pum dah beuleuh plang keunong. Kan ban tacok aneuëk panah, pli neupupo ju, peutah di muka droe teukeunong. Nyan sabab hana takek ilée, jipah kek, dak ureuëng timbak kek, ka gét timang, teuh peuleueh, paih keunong. Haba meunan cit, watée taneuk peugah haba, pike ilée. Lheueh tapike, barô tapeugah, maka barô teubiet haba nyang beutôi. Wa qala fi usulil fiqhi, dan geupeugah dalam usul fiqh, "Hadza aslun kabirun." Bermula ini itu asal nyang rayeuk. Nyoe adalah saboh kaedah nyang rayeuk. Toh teuma kaedah nyang rayeuk nyan? Wa huwa, bermula dianya itu, bahwa adalah kalam fakih yang munadharah itu dengan ta'amul. Jadi, meunyoe ureuëng nyan ureuëng malém fikah, ureuëng nyang munadharah, nyoe peugah haba harôh ta'amul ilée. Bék gohlom lheueh haba gob plup taseuôt, nyan jeuet meunan. Qila, sehingga na ureuëng peugah, "Ra'sul aqli ayyakunal kalam bit tasabbuti." Bermula ulée akal nyang beutôi-beutôi geukheun akal, adapun pokok daripada akal, itu bahwa adalah kalam dengan jalan tasabbut. Tasabbut nyoe ta'ani, pelan-pelan, santai-santai. Nyang keu nyan kheun ureuëng beurakal. Meunyoe peugah haba gabuek, hana taseumike-seumike, nyoe takira aju akai aju hana. Karena pokok geukheun na akal ngon hana, nyang kinan bak peugah haba deungon jalan tasabbut, santai, pelan, wat ta'amul dan seumike. Jadi nyang taneuk peugah, pike. Lheueh pike, peugah beugét, beupelan, bék gabuek. Qala qailun, wa peutunggah. Dia banyak rejim. Pat titik, pat koma. Ngaji meugadah tanyong ngaji ju. Saban mandum ubat. Oke, keu nyan lom tu. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala